musica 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 ah posso fare un ultimo modifiche fuori moses no avevo non c'è nessun altro posto di moses devo fare un'altra e mi chiamata al posto di moses no? no beh ci prova no no ci prova bella raga cazzo ho scritto esc 2011 bella raga quindi stai registrando quel pvr? non vedo ecco aaaah che suonale ne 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 l'ho già fatta da otto give me the skill give me the pussy give me the pussy give me the fucking retard game no quello è sicuro no quello è sicuro addio prima attenti in difesa che siamo in tre cani occhio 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 calma non sei stronzata che cazzo stai dicendo? è ovvio che stai a fare ma io non c'è la bestia oh raga raga nyeee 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 come no? ha tirato una canna da lì guarda il canide sta immobile, non prende palla perché non la vede porco due era proprio quello Rigo era rigore no, quello era rosso vaffanculo minchia vampizzi senta, dato qua se l'hai mera la mia forse si va a trasferire non so però Rigo tell me the Moses temi qua, Fran oh oh ah, bravo minchia l'hai vista amore, ti amo adesso è già un azzardo fisso cosa c'è te? voglio vedere le statistiche oh vaffanculo non me le fa vedere allora saranno così più o meno come la pavata cazza le parate stile dio eh forse c'è la poca potenza intanto l'ha tirato di merda nooo questo trucchetto che ho fatto porca troia verso il basso lo fa a te non ho già visto ma perchè? dagli il rigore finchè ci sei no fai il trucco va no no, ero dall'altra parte cristo mi dà il tempo sto scemo oh ma ti vuoi muovere ora passo uno di quelli che merda oddio dove l'hai messa ahahah boss borro che è Moses come un treno hai detto la tua Moses come un treno oh bagaglio bagaglio vuoi partire? no ti amo ti amo guarda come lo smerda vieni in mezzo con la lampada lui perchè ti sei stato sbattato da sola perchè sei la stoppata di merda io sto faccio di torre scherzo quanto lo odio non tirare da di cazzo però questa ti è uscita bene ma è con una rovescita ma hai dato di prima sto scema ne no minchia Ferdinand c'è la best una troia di amore minchia qui c'è sta cazzo a merda volevi la bella rovescita eh cazzo da David Luiz ma vattene in difesa minchia guarda i passaggi che ti ha fatto da David Luiz di merda sono stato io eh chi l'hai girato no no cazzo se lo tirava meglio stile bug e ultimate team stile ultimate bugged stile ultimate bugged conosci kagawa mica c'è kagawa fai proprio kagave moses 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 calmati minchia mi ha ribaltato Luiz vuol dire che forza moses c'è dimmi te i passaggi di stile pirro moses c'è dimmi te i tiri di stile merda giovani benner no, no, no dimmi dai passaggi stile Picasso quindi è la cazza però fatti bene la cazza oh, si che è il muro del berlino si ma la torre si deve muovere non è che deve sta fermo il muro di cinese cazzo allora è pieno di un vero anche Mosi ce l'ha besta per futuro che mai hai detto cavolo metti matta col pirletta mamma mia, ma vado a far gol vaffanculo a mamma cazzo che bestia Mosi questo va in tappo week of the week che lo sai oh, però non ci sarebbe male oh cazzo, provano la teca perché è in testa testa Moses mi fa una pugnetta io sono più veloce, più forte, più bagheta per fortuna che hai detto minchia che merda metti matta Moses pilla il fallo si rialza più veloce dell'altro mamma mia, vado a far gol ma hai ribaltato non potevo fare nient'altro si ma hai ribaltato a Moses ma infatti com'è sessorio c'è Moses non è bestia di più Lampard mi fa una segra rosso non è bestia di più italiano merda figa Moses da biasta Moses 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 is running in the house he's running in the house no, me l'hai parata a te non è stato io erano gioco cioè il gioco si no no non ti puoi incirare così si succhiamine me mi vuoi che scivola porco due beh infatti Oscar cattoso dai brutta troiona no era tuo di nuovo dai ma poi era fallo ma a parte era mea di nuovo facevo la canna e facevo il gol del leno dell'ano un gol del merda o un gol del bella è bello avevo fatto mezzo tutto il campo cazzo David Luiz ha voglia di fare le schifre giorzo no passano a David Luiz che fa le schifre no cioè lui me la prende così ma mi sta a pigliare per culo ogni tanto ma sempre dai regguita quello dovevo fare regguitato che sfigato se ci vai vittorio vittorio pareggio vittorio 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 napoli napoli prendiamolo Lazio vai vai napoli napoli prendiamolo Lazio napoli napoli prendiamolo Lazio fisso napoli prendiamolo Lazio no no voglio gli tre che è bella bella vaga ma ritardati dimmi fermo benvenuti a napoli square contro no PSG è vero chi c'è la squadra ma che controllo del merda che c'ha il figlio mio. Ma che figlio mio è proprio un ritardato, dai! Chi è colperato? Sarà cambiasso. Vai che è andato al PSG! Tu ti vanno là! Però ci sta! Ce l'ho vedo! Minchia è tossicato! Sarà cambiasso! Minchia zero lui sente ma non stai scherzando! Minchia il Napoli fa cacare! Ah l'ho detto! Vediamola ragazzi! No ammiglio lì in terra! Non so guarda che fessi la popò! Chi? La popò! La merda! Ho detto come aveva detto! Cazzo non ci si stava per arrivare nessuno figa! Minchia i Branoa! Questa la puoi mettere per favore! Se mi ricordo amore! Per me no! Eh? Verani che mani! Non ci credo Verati! Cazzo che c'è con l'anno andare fuori gioco! Perchè scivoli! Perchè scivoli! Perchè scivoli! Perchè c'è Ibrahim! Perchè questa la dobbiamo vincere! Così andiamo a 13 figa! Dai! Della palla però! Sì ok dai ma parla! Eh! Fa togliamo! Quindi invece prova! Metti giù un segno! Mh! E metterlo giù che vai! Pander di brutto! È mancino eh! Occhio! Adesso voglio vedere qua chi può fare un low shot! Nessuno! Brito! Amsic! Amsic! Brito! Brito! Mi fa una pugnetta! Oh dai che dobbiamo vincerla! Guarda Zunigala! È negretto! Mi fa una pugnetta! E qui l'ha messo su pasto... Un è più fessile! In l'air! Sì! Guarda c'è un bel gol con i vecchi tempi di quello l'altro! Mamma mia! Pande! Pande! Cambio adeschiato! Vai dar! Cuse! Questa si va anche il cambio! E poi tac! Anche il tiro però eh! Se non tiravo così non ci sarebbe mai stata questa cosa qua! Senza questa cosa qua! Senza Pande! Adesso non l'ho comprato l'ultimo! Ma ma che cazzo? Ho l'occhio eh! Di nuovo! Peach si chiama! Questa qui era il figlio di Pikachu! Pikuci! Pucci tremoci! Che dico? Anche Pande l'ha visto! L'ho vista dentro ma! Ma c'ho vista dentro la cura! Pallo! Oh! Mi ha trattenuto l'ottava volta! Porca troia! Stava arrivando Indler! Ma poi l'avevo smerdato! E come ha fatto a riprendere? Un po' grosso in mezzo! Ma! Io ho fatto sulla palla! Quello! Quello! Che cazzo c'entra! Cioè io! Vaffanculo! Devo fare un altro gol! E non prenderlo! Non muori! No! No! C'era quello! Vabbè però l'entrata c'ho fu più! Basta! Neanche fa! Madonna! Avevo visto che era diretta dentro la porta! Troia era! Ma no! Mi sei fortunato! È minimo proprio eh! Oh! No! Vabbè ho meno di niente! Sì ma non c'è dribbling! Cioè Maxwell è molto più dribbling di sta merda! Ma dai! Che è sto pareggio del MED? In partite rimaste! Se vincevamo questa andavamo da! Vado! Vado!